na simnahina anun no gonno yal in Yesu Christa o pog nun pasteur Ebin François Thiaman ref pasteur ne jangu Philadelphie fe ref na boya tok na quartier fe na leyel Fassane donc maxi karaxin xay bugo xajir fa nun fa lay fe no yaloxe donc ken buguma xajir koy te refu adelema ka Yesu alayna donc Yesu ka leye sax yo nami sax na nun donc daaxle kaga ta ref ka sax yo nami in sax na nun kay det ka koy na bibalale mais andone te Yesu alayo adelema kene donc imbago an xaro imbago ongotit ten en tout cas na cangin te taw xay det na sang donc na évangile fe sang no sar xar ba xay fo bet kanderole no ko xotit na no pengo etanole Jean chapitre 15 verset 1 keke tale mi refu ndaxar biñ di ndigil ne fapes aref o yalum o par ulu saxna nami so afanyorim xan adegin aluna rima ten koy xana calasin ndax ta mojorim menu ndef na sax nu ngola yam fa lay fe nu nanit na nami sax yok nami sax na nun ne o par awager na orimit arefange ka sax no ndaxar nun itam nu mbaage o sax xatim arefange kanu sax nami mi refu ndaxar ne nu ndef xa paraxe oxu sax na nami sax no ten xan a saq xatim xa mayu refange fa nun nu mbaagode dara oxu saxeer na nami xan a deɓel tafil nen o par o ɗege to xan a weeranga koy xan a deɓel na fiɗel a doxel nu saxanga nami fa layes a gen na nuun nu mbaago o nge ku nu mbugna to xan nu ci'el o ten fapes xan a ɓoxotel o ndam ya nu mayna fo xa tim nene nu ndefit ka dalbe es itam amen donc i nga ameke Yesu oxe a leya fo dalbe weten ala dene mi refu ndaxar biiñ ndi ndigil ne donc pourquoi ta utiliser ndaxar biiñ parce que weta lay toog na yawuro da ndeeɗu juifo da ndeeɗu dena andayo ndaxar biiñ xaƴa ref anga meke yo na saate ke in peut être a ref anga a waga utiliser ndaxar mangru mais en tout cas ki jeg na solo te refu ye ke ta bugna o andnoor daal be weten te refu o njiriñonge ndaxar biiñ a jeg na nda meke no ke ta bugna o moƴo lay te refu ngiɓoor ne jeg na ndeen ndaxar ne fo xa paraxe donc i nga anga ndaxar donc a jega a paƴake no ndaxar ne bo en tout cas ke xotit na paƴake bo me a xa paraxe commencer ina a naqa ke manam koy a naqa kene koy dena pictooxa koy a saqa naf koy o ɗeetloxanga a naqa kene manam xa paraxene denoona saqaayo xa timaxe waxe ga'a nda ka jeg ngiɓoor ne jeg na ndeen ndaxar ne fo xa paraxe fo a naaq ke a jega ngiɓoor ne jeg na teen parce que xaye o ga'e o goonole manam na paƴake te a bafta a rok no ndaxar ne a suur bo na xa paraxe so xa paraxe ne a soɓka a mbaago njeg ke andoona yee te refu xa tim donc Yesu en tout cas kaga ta bugo o moƴo lala in no kene ta coɗitna parce que ka leye ten te refu ndaxar biiñ ne a leye dalbe we deno ndefu a paraxe so roog faap fe a refo xe refna o yaalum waxe ga a refo xe refna o yaalum donc mene xaro ta bugo lala in i nga ye ndaxar ne ka xelo xiɓoor fo xa paraxe manam o parolu refna ka waro o xiɓoor fo ndaxar ne a fi'angan ndaxar ne a waago cooɗan o goon ndax o paro lene a waago ret bo a jeg xa tim
rega donc yesu ka bugola la ine in we ndefna dalbe il faut que injeg foten ngibor il faut que injeg foten ngibor o buganga ore fo talbe yesu il faut que jeg fa yesu ngibor donc taw ko hay bale namo okin awagu o jegit ngibor fa yesu krista parce que a bible a jangnana in d'abord kay etit ka en tout cas no ke yesu a refna faut que yesu a chopta d'abord parce que pour jeg ngibor fa yesu il faut que wo fa do fo an d'abord ano yesu a refu donc yesu a bible le ka anora ine ka garit na adna fe ne no mumucel manam ka gar ndax muclit adna fe manam ka gar ndax mucli dom ndax itam a mucli dam namo yesu a mucli tan fo xaja xayo lam to xaye namon reftum na sankax wala namon reftum no jafe jafe bo yesu a garida a mucli daxam mi yesu a bugongo o mucil te refu no ke andone te wago ngo o xagnta roog wala te wago ngo xagnit matne roog te ref kum te ref bakat xaro refu bakat te refu api ak andone ka imbi an to te refu api ak andone bo xote a roog o ndam donc api akaga te no yesu a wati doa in manam api akaga ka bisa in na sankax to ka taxa fux le roog a donox took in donc yesu a gar a xona na in na kurwa ndax i ngimangaayo no ten i mbago njegit no ten a basan pakat manam i ndal foox o ndefatuwa andona ye nel pakat ke in ka i mbaag wa njofna mbambir roog kaga te refu ke yesu a eta o fi'ana in bala dara xewa so koy talonge o fi'anga kaga yesu ten fa waxo dum refa nga ye wo gima no ten fa xuma laye ye xete ci ong ke ref na yif te du leten donc o det lo xangan te refu comme ndaxar ne o parole a xiboranga fo ndaxar ne manam o gonole ka war rok kamo parole pour parole a wago jego ñew nda itam o gimanga na yesu nangirango xajawo bor manam yesu ke andone tena xibang foten te refu yif te dule andone teno taxota a coɗongo ten yif te dula koy ka bugo o fi calelum no ñowolewo manam i mbagano ɗet nen fo gonole ne andona ye ndaxar ki tax na ndaxar a ñowa te refu fo gonole ne na roka ndaxar ne so a wago suur bo a fad na xa paraxe bo xa paraxe ne a mbago ndef ka andona ye xa nje xa tim donc a refanga na yesu aussi ke andona ye te refu en tout cas ke ta coɗa in a xattan na xooxum te refu yiif te du leten to yiif te du lene ka jeg ke ta bugna o jal en tout cas naxa ñowax in manam ka bug i njeg xa tim nu nga no ke ta layna ka leye oxu andona ye manam ko sax no ten to jegiro xa tim a leye ka o ɗeg kel oxega ka o ɗeg kel donc to ka leye a ɗegange xaya weer et to xaya ɗongel no fiɗel la donc ça veut dire a refanga ye wo ko leya ye ko gimna yesu manam ko leya ye o talbe yesu te o refo to mbambir roog saqiro xa timaxe ta cungtang donc en réalité roog faak fe leye saxe yesu tena garit ka a ɗego parole de ka leye roog faak fe andona ye te jegu manam ndaxar ne te noona ɗeg kang
te nona deg kan donc kaga awaga tax i ngalamatin in we nangoy to xa chrétien parce que chrétien ware ref no gon manam ware ref gon or wo fe andone ko xoy to xa chrétien o leng wagirango lay refe ko chrétien o la ngay chrétien no refo wala il faut i njaɓe chrétien no refo nda aussi ke andone te refu ke roga cungtang xa timaxeta cungtang wo fa xooxo dof ko xelo rok ko xelo fexey o ñowole wo a jeg xa tima xaaga andone o baftanga manam o yaaloxe a garidanga xa yegga ong ne no parole a andone o parole a jeg na xa tim waxe ga donc xay i ɗeet na xa timaxe xay i ɗeet par exemple xa timaxe xata waagu o ref xa timaxe xata waagu o ref d'abord ke adorna te refu o ngimo nge o jegu ngim o ngim koy te refu o xooloox a roog o xooloox a roog i ɗeetanga verset 4 keke refu ke ta layna kale sax yo na mi sax na nuun ne o par a waageer na o rimit a refange ka sax no ndaxar nun itam nu mbaage o sax xatim a refange kanu sax na mi o xega i moƴanga o ndet ta leye mi refu ndaxar ne nu ndef xa paraxe oxu sax na na mi sax no ten xan a sax xatim xa mayu refange fa nun nu mbaago de dara o xega donc o ngim ka te refu o xooloox manam xooloox a roog xooloox a yeesu te taxuta leye sax yo nami njeg yo a xoolax nami d'abord ke adoxna pour o waago ñëw fa yeesu te refu ye o jega xoolax manam o xoolooxin a jega mayu wa andona ye ngoolooxateeyo a yeesu wala sax ngoolooxateeyo a roog parce que oxe xooloox na a roog a refanga manam a refanga na jafe-jafe wala a refanga na soxla manam a xeɗoota gartiida mbamir roog xaya garida if ginooxida roog fo a xeɗ nda a jega wa andoona ye pour jafe-jafe ke dena ɗaxu pour manam no ñëw den bala da ngalama a roog après yo donc waxi yufa no fanwe donc fanwe te o moƴo xoolooxe a roog oxu ɗeet na ndet ne wo teex ke waxey na kumooxa a den mbeeto mbeet o xesanga peut-être a jega ka andoona ye ko warno ɓogu waxe ga wala o ngoolo ngool ko reta o juurook no pangol ka wala donc kene o nangano fi'a mamo a qoolaxalumo o jego na roog mi par exemple fi'ogaanum a jega jamano ka andoona ye kumooxoogam teex ɓogooxam no pangol fo kene nda yen retuma wax dëgg bo yiife sa yokku no kene mi kan xajat kaaga donc ça veut dire mi xay depuis 2005 musa tiim o ret no pan musa tiim o juuroog musa tiim o kumoox teex donc xaro in fi'a in xisangam xan garid mbaamir no yaaloxe in diisim ke ref na soxla soxla wu ta waag na waago ref te ref no ke farna no wod fo ɓaal te ref no ke farna en tout cas na yetaxale o yaaloxe yetooxa in mbeeto mbeet no kene tout donc roog teno in yaakaratum teen jege ka andoona ye a waaga xam o jaaxlan wala in soxla in bo ta jaranaam in ret fan noop wala in ret juuroog wala in ret in fi'ik lakas donc a qoolaxa laaga aussi ko warno jeg manam roog ten ka waro ret bo a ga'e wo xoolooxaano
kaga awagi le tere fo mo o ferando le parce que bible karet bo ala ine manam o jigen o ngim wage o fela rog parce que kaga ado rog mom kita eta o chung nawo tere fu ye o jegno ten a xolo xin ma kuta wag na wago wax o jegno ten a xola dikander ke aref o ñowodof aussi awaga o jegan a roog xa tim xa i ɗeetin par exemple i ɗeetanga na galak keke ta laywa in ta leye maxey leya boog e ngaƴ yo yiif le roog a ɗox xa ñow nun to yaga nu mbi ke cerke nun a yawa ke cerke nun a yawa fogre fo ke yiif le roog a bugna to ke yiif le roog a bugna a gutatira fo ke cerke nun a yawa mbagrat ar nene refna a ndeer ke cerke a yawa fo ke yiif le roog a bugna taxu nu nange o mbi'a ke nu mbug koog na o mbi nda koy a refanga ye yiif le roog na ɗoxa a nun nu ndefe fat no kebil ke cerke a yawa koy a ande a paax a pi'a ke den ndefu ceeq fo qola ɗaru fo caasay fo a cuur pangol fo pan ka taxa itam wiin we a mbagra ɗar a ngasra a mata qeeñ a mbuxanra a ngenandora a ngajora so a mbi'a fo mbokatax fo sayooxu a nanga o siisra itam to a yera a yer a maamu a ñaama qupu a mbi'a lakas ka nan na fo kene maxey leya a nuun ne leyit a nuuma a nuun yaaga ye wena mbi'a tig nanu nene lam ke mat ne roog ka koy ke yiif le roog a rima no kiin refu o mbeq fo o ɗaay fo jam fo o muñ fo o laabir fo o paaxel ka taxa itam i ngore ɓu to ndamoox kene koy ke bil leng xañtiran donc meke a bible le oxeya andnoxa in ala ine ña yo na pexe yiif le roog to a fi'angaan nu mbi keke cerke nun a mbugna donc xaro da bugo lala in meke parce que alima a leye ke cerke a mbugna a limana in ay ceeq caasaay ay a cuur pangol fo kene donc in naturellement manam in ka indi mel fo o new doole ine ndi mel njeko ngim ine ndi mel aussi cerke ina ngarangar rek appareil pour anana roog manam in ka in new doole no cerke in i njegeyo doole fa andoona ye i mbaaga o ñaaj ne roog a bugitna o new doole laaga koy o xey no kiino kiin te taxuta laya in meke ye ñaaƴ yo na pexe yiif le roog to a fi'angaan nu mbi keke cerke nuun a yawa donc yiif le roog parce que yiif le roog te yeesu a cooɗang ya o gimoona ten donc yiif laaga yeesu a cooɗang ka jeg ke taxna ta baf yiif laaga manam a refanga ye wo jegaan xiɓoor fo ten donc xarona xewa yiif lene ka gar ndax a ci'ong doole a jega mayu ga mbooge o buganga o reefa roog e doole xooxof waagiro reefa roog fo doole xooxodof parce que naturellement ka i ngees naturellement ka i new doole manam no cerke in i nanga sax o mbuga o mbi paax i nanga o njega no xeeñ le manam o mbugo ndeefa roog mais i njegee doole wo jegiro doole mi jegim doole nda a bible lo xeya anda alala in secret na andona yesu kata fi anan o chrétien oxe ndigilo i ñewa doole metala ine a refa nga ye nu saxayo na mi a refa nga ye manam yiif te du le mi oxin cooduma anun nu ngaƴe yiif te du leen ta doxa nun ta leye nu motan keyo ke cerke a mbugna manam xaw jeg doole fa andona ye xay a pi'a keke na layel meke fop xayo jeg doole fa
o wagona o xarni cerke o waxi ga keke yo ta leyu no ke cerke a yawa ke cerke a yawa koy ande a paax ta leye e a pi'a ke den ndefu ceeq manam ke farna no ko fo o tew wagiro o dam ten a xooxof ceeq fo qola daru fo caasaay waxi ga fo a cuur pangol fo pan ka taxa itam wiin we a mbaagra dar a ngasra a mataqeeñ a mbuxandra a ngenandora a ngaajora so a mbi'a fo mboka tax fo sayooxu a nanga o siisra itam so a yera a yer a maamu a ñaama xupu a mbi'a lakas ka nan na fo kene waxi ga so ta doon tena leye maxey leya a nuun ne leyit anuma a nuun yaaga ye wena mbi'a tig na nuun ne lam ke maat ne roog donc kene andoona yee ka layel mene caasaay ceeq a cuur pangool fo pan manam refo xa andoona yee waagiro fo o leŋ waxe ga'a donc xana siisa donc a jega a pi'a ke andoona yee a pi'a kaaga ka lay oxe na ñowa teen a lay lam ke maat ne roog ndaa ciko kene na layel in fop o njegu adam a refanga ye mi in yoqanga mi dong na pi'a kaaga ten jom o ñowa ndaa roog a fi'a jam boo a ci'ida in doole na yeesu donc kete lamta in te refu ye fat i andilooxe a pi'a kene mbaaxe yo a pi'a kene manam ka ngaaja in fa roog i andilooxangaan ndam loox na yeesu fe andoona yee te ta lultiidwa in yeesu faaga koy yu andoona yee i njega o ngim no ten no ndigil yeesu faaga tena cooɗka in doole na pexe yiiftedule ten fe na tax ka i mbaago ñaaƴ no ke roog a bugna ka yel fanata nang o ñowole mi we andaxama ay xarit ke mi njeg uma yaaga donc a anda ye mi feeke a jega mayu ka andoona yee ñowanum donc parce que ke xarit ke mi a mbiyoogna ten fi'oogum gano donc kan magoogu même kan magoogu sax yamba waxe ga donc c'est dinum o lay parce que fi'atinu ça fait maintenant presque ay plus de 10 ans ka andoona yee fi'atim kaaga donc fo lakas ka andoona yee kan ñowoogun parce que no ku i ndok ina aussi il faut po ndokoogu teen mais depuis ye andoona yee jaɓaamo yaaloxe to en tout cas jaɓo ñaaƴ fo ten no ndigil parce que engagement yo wo ona jilan a refanga ye jila o ñaaƴ fo ten xayo ga o yaaloxe xaye dal fo ci ong doole na pexe yiftedule ten so kene andoona yee te o fi'oogo to njerne wo a riñang teen o bugole wo a riñang teen o dal fo xo waago xarnin manam o waago xarin njerne wo waxe ga koy yiif le roog koy a ɓisiidna wo o bugo lakas manam o jeg kene refkata o bugof refkate no ke njerne a riñoogonga mais no lakas te yiif le roog a ɓisam te taxu ta lay meke ye ka koy ke yiif le roog a rima no kiin refu ke yiif le roog a rima a refanga ye xiɓoora fa yeesu ke yiif le roog a rim ka manam no ñowole wo ta lay keke yo ta refu ta lay o mbeq fo o ɗaay fo jam fo o muñ fo o laabiir fo o paaxel ka taxa itam i ngore ɓuuɓ to ndamoox kene koy ke bil leŋ xañtiran waxi ga'a donc ka taxa i njeg o mbeq may fo o mbeq o jeganga o mbeq a jega mayu ke andoona yee peut-être fi'katino o kendof parce que a jega ke refna meen quoi a jega ke andoona yee yene ino o kiinoxe waxe ga'a xaye ci'ong o ɗaayo la andoona yee ref ke o ɗaayo la nan kene no ɗaayo le andoona yee ko jeg xaalis ɗaay wala je ne sais pas ke andoona yee daal ke na xata tafil non mais o ɗaayo la andoona yee kam xeñ le wo te ta refu mais yiif te dule ten o ɓisiidun maaga a nanga ɗoma o ɗaayo le xey meen a nanga fela o ɗaayo le xey meen ku na xewa yitam yaqane
kundal fo xa o jeg o ɗaay jeg jam gano tale ka taxa itam i laabir ka taxa i mbaax ale ka taxa i ngore no xay i ngore na roog nda itam xay i ngore no ken in tale ka taxa i ɓuuɓ to ndamoox manam ndam dafa te ku garna gar i ndok teen o xega xay waago dama xooxof xay waago o xarna xooxof bo tiga waago gar o lay keke roog kiim teen parce que fele a roog donc i numtooxiidanga no ke Yeesu a layna no ndaxar ne te leye mi refu ndaxar ne manam mi refu ndaxar biñ ne a leye nun nu ndef xa paraxe faapes a refu xe andoona yee te refu oxe jeguna donc no ke i ñotna o njang xaro ta bugo o laya in i mbuganga o ndef chrétien ka andoona yee o ngim in xaya feeñ i mbuganga o ndef chrétien ka andoona yee o ñowole in xay a ted mbaa mbir roog il faut que i njeng xiboor fa Yeesu parce que yaa i njeg na xiboor fa Yeesu te yiif te du leene andoona yee Yeesu na co'tan a garit ka a gen na in so a doole in a in a fi'angan xa i mbaago njeg xa tim xay i mbaago o ngoolooxa roog xay i mbaago njeg doole fa andoona yee xay i mbaago ƴuf paaxeer nda i moƴanga no ngoɗin sax no ñëw chrétien le in xay i nga'a teen o ndamonge no yaaloxe parce que ke ta layna donc verset 7 ta laye nu saxanga na mi fa lay es a gen na nuun nu mbaaga o nge ku nu mbug na to xan nu ci'el o ten est ce que nu nana tige te leye nu saxanga na mi fa layes a gen na nuun nu mbaaga o nge ku nu mbug na to xan nu ci'el o ten donc ça veut dire i saxanga na Yeesu asamaan ka wegtooxana in donc asamaan fe ka wegtooxana in donc a qeɗa ke i ngeɗayo kada nannooxa bona asamaan te leye tooxan roog a tontooxa in to xa ci'a in ke andoona yee te refu ke i ngeɗan donc a jega mayu a mbugayo o ñoow chrétien den a ref o ñoow la andoona yee kana nga'ayo teen en tout cas o yaaloxe a tontooxa a den no ke da ngeɗan fo kene yi mais problème fe te refu ye mbugeeyo o njeng xiboor fo o yaaloxe donc Yeesu ke ta xooyta te refu xiboor manam jeg fo ten xiboor donc xiboor fo o yaaloxe koy xaw jegin ya andoona yee jega o ngim no ten ya andoona yee waxey matan te ref ya o liira a biib te ref aussi na pexe ya qeɗa ke andoona yee te o jem o xeɗa fo aussi ƴuf fop ke andoona yee a waaga o rok a ndeerof fo o yaaloxe kuma a pi'a ke andoona yee i njanga meeke ye njer ne ka buga o riña in teen donc i ngoorgoorlooxanga no kaaga Yeesu a waaga o damta in o ngimonge Yeesu na damta in naturellement i njegee doole ka i ndimel fo o ñak doole ndaa i mbaɗanga o ndimlanga no yaaloxe a waaga o damta in bo i njeg doole fa andoona yee xay i mbaago ñëw fo ten donc ndef wa andoona yee xay i njeg xa tim njegan maat ne roog xa tim to o yaaloxe xaya sawarna in donc vraiment kene ten bug'um o xaajir no bes na xay donc wo fe andoona yee ko ref no yaaloxe yasam o yaaloxe a damtong en tout cas ci am doole na pexe yiiftedule bo o waago o jeg doole fa o waagoona o xar nit
a xooxof donc a refanga ye jaɓa fule o yaaloxe itam o yaaloxe o xeya xoyan pour wo fa xooxodof o waago garid no ten o waag o cooɗ no ñowole wo parce que ka bugngo wat ka bugngo muccel ka bugngo damit donc vraiment o yaaloxe xeya xoyan yasam o yaaloxe a barke a in en tout cas moƴo ci'a in xa woɓa xa andoona yee xa i mbaago mbaxtaanaayo no gon no yaal in Yesu Christa amen